Mo kí yín ẹ̀yin ará ilé níbi gbogbo tẹ́ ẹ ti ń wò mí. Mo gbàdúrà fún yín pé ojú tẹ́ ẹ fi ń wò mí ò mà ní fọ́, etí tẹ́ ẹ fi ń gbọ́ mi ò ní di. Lórí ìkànnì Awalálèdè TV náà la wà. Olólùfẹ́ yín Ògúnmọ́rọ́tì Ọládayọ̀ ló mọ̀ tún kí yín ìpè ẹ kú ilé. Lónìí, ewì tá a máa gbé yẹ̀wò nínú ìwé Ìgbàlónìgbàákà tí a kọ láti ọwọ́ Olúyẹmísí Adébọ̀wálé, ó náà ni mo pè ní Òkú Dáláfojúdì. Òkú Dáláfojúdì. Òkú mà dáláfojúdì. Bá a pè é kò gbọ́, bá a fà á kò mọ̀, bá a lù ú kò dùn ún, bá a gbé e kò jáńpátá, bá a ké mọ́ kò bìkítà. Òkú mà dáláfojúdì o. Olówó pè é kò jẹ́, tálákà pè é kò fọhùn, ọmọdé pè é kò gbin, àgbà pè é kò dáhùn. Òkú ò mẹ́ni ń pè é, àní kò mẹ́ni àìdágun láásí. Òkú mà dáláfojúdì o. Báyìí la parí ewì náà. Kí ni èròǹgbà tiyín nínú ilé? Mo fẹ́ kẹ́ ẹ bá wa fi èrò tiyín sí abẹ́ fọ́nrán yìí. Ẹ má sì gbàgbé láti bá wa fi ránṣẹ́ sí àwọn ènìyàn yín lórí ẹ̀rọ ayélujára gbogbo. Ká tó máa lọ lórí ètò lónìí, mo fẹ́ bi wá léèrè. Kí ló ṣe wá tá a wálé ayé máyà? Tó bá jẹ́ wípé ọjọ́ kan wọn ó pè wá táwa náà ò ní dáhùn. Tó bá jẹ́ wípé ní ọjọ́ kan wọn ó gbé wa tí a ò ní lè jáńpátá. Tó bá jẹ́ wípé gbogbo ohun tá a kó dání náà la ó dà sílẹ̀ wọ̀ọ̀rọ̀wọ̀ níjọ́ a bá dẹni àná. Kí ló wá dé tá a wá wálé ayé máyà? Mo fẹ́ kẹ́ ẹ fèyí ṣe àríkọ́gbọ́n. Kò sóhun tá a mú wáyé o, bẹ́ẹ̀ sì ni kò sóhun tá a mú lọ. Tó, èmi fẹ́ máa fèyí ṣe lọ lórí ètò yìí o. Kó tó dìgbà mìíràn tá a tún máa pàdé, wọn ò nífẹ̀ẹ́ lòmíràn ṣe yín o, wọn ò nífẹ̀ẹ́ lòmíràn ṣe mí. Ká fire pàdé. Ó dàbọ̀.